Ao sü neni ayongba moatsü benjong nung yangi Deputy Commissioner Mokokchung aser Senior SP Mokokchung aser yangi Ao Senden President aser moatsü sentong nung asenok convener yangi Ila Bokima nunger yangi parnok nüngdaktem jembiba asenoki yangi angur. Iba moatsü sabang ya, iba stage ya, ya ungma nunger yangluba lir. Kanga tebur junga yanglugo. Ya, anogo aina agia yangluba stage ka lir. Asenok yangi ni yanglutsü. Kanga tebur junga yanglu lir. Tebur junga yanglu lir. Tsünglu sashi aruba agi, yangi ano mic ka kar tongdanger. Kanga Ao Senden kendangsürtem kanga mazüngi inyakba asenoki angur. Sound system pura parnok mapa maneni inyakter. Yangi sound system. Mazüngi sound system ji kanga mazüngi inyakter sound system pur. Iba arju ya ashiba ama ungma nunger yanglu, aser ya anogo 15 jika akia yangluba lir, aser süngkümdong nungji Ao lot ana, süng lot ana ta akia yangluba lir, aser iba ya metong nung feet 50, aser lenden nung feet 30 asütsü. Kanga tebur junga yanglugo. Mokokchung Municipal Councillor nema yangi parnoka arua kanga mazüngi moatsü renemshiba sentong nungji agidar tang ya, stall balala iba ya yangi entrepreneurs tem parnoki stall balala lapoktsü. Iba atema yangi parnok dang stall renemshiba mapang lir. Stall aika dang lapoktsü. Yangi chiyongtsü aser osettsüset tapu balala ayoktsü. Ya May 1, 2, 3 taji tsünglu weather report hisap nung tsüngsangbo kanga tsüngsang majungtsü ama sayu. Sa asenok ajaki tsüngsang jungtsang ta asenoki sarasadema tadi. Yangi stall tem ya lir. Yangi ya stall hall ji yangi ya ka lir. Kanga mazüngi inyakter. Ni bilem nung iba ya süngkong atemtsü südi benjong mapang iba atema yangluba asütsü. Kanga junga yanglur lir saka mic agi mibang lir.